Puila jotono no hambai yapharo, nai tongnai takhuk bukhuk mare kiching norok jotono hambai yapharo. Ang Nihal Debbarma KBT YouTube channel ni bisingtwi ang norok jotono no wish khaio Happy New Year 2020, norok jotoni no kaham khe thana ningthung, Happy New Year. Tei tini KBT YouTube channel no support khaika, tei KBT YouTube channel ni bisingtwi norok jotono no wish khaika, belai kheno borom gwnang chini sir, belai kheno Tripura hasteni famous singer Biswanath Debbarma. Bini belai kheno hambai bono bo, bo wish khaimani no norok naimani yagulo like, subscribe tei share khaina tabukdi. Norok jotono kaham khe thana nangthung 2020, Happy New Year, norok jotono hambai. Hambai yapharnai, ang Biswanath Debbarma, Happy New Year 2020 ni wngwi KBT YouTube channel o nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno paiphlai, paiphlai, paiphlai Ingraji bisi kwtalni hamjakmung tei chibai yapharo. Nai tongdi norok choyawi chini KBT YouTube channel no. Hambai jotono, Happy New Year.